Kekelengen Tuhan, mari dage sibuka bahan perpulungen jabu-jabuta, Kolose 1 ayat 3 seh 8. Kolose 1 ayat 3 seh 8, bagenda nina kata Dibata. Pertoton ngataken bujur man Dibata. Adi kami ertoto kerna kam, ikataken kami bujur man Dibata, Bapa Tuhanta Yesus Kristus, sebab enggo ibegi kami berita kam tek man Kristus Jesus janah keleng atendu anak-anak Dibata. Kam tek dingen keleng atendu sebab lit pengarapenndu kerna kai si enggo isikapken Dibata man bandu i Surga. Enggo ibegindu kerna si e, sanga Berita Si Meriah i bas Dibata nari ipeseh man bandu. Berita e berita si tuhu-tuhu. Berita Si Meriah e tetap maba pasu-pasu janah enggo mbar i tengah-tengah doni enda bagi mbarna i tengah-tengahndu. Tangtangna kin nai ibegindu lias ate Dibata, mulai kin nai iangkandu, geluhndu pe enggo ipasu-pasu Dibata. Si enda ibegindu i bas Epapras nari teman si ikelengindu. Ia kalak tutus erdahin i bas dahin Kristus guna nampati kami, iturikenna man kami kerna keleng ate si ibereken Kesah Dibata man bandu. Sehna i jenda, janah tema si seh man banta e me pengarapen kerna si enggo isikapken Dibata i Surga. Enda teologi Paulus kerna pengarapen Kamis Putih, Jumat Agung, ras Paskah. Jadi, senina ras turang, bas kekelengen Tuhanta Yesus Kristus, Kitab Kolose 1 ayat 3 seh 8 enda, enda e me pengataken bujur Paulus man Tuhan, erkite-kiteken ngidah uga perkembangen perpulungen atau jemaat i bas perpulungen Kolose, iidahna Berita Si Meriah si isehken man kalak Kolose e la hanya ia sebagai pendengar, tapi pe menjadi pelaku si ibegikenna Berita Si Meriah si enggo isehken man bana. Janah ketutusen ate kalak Kolose erdibata, kesetiaenna i bas ngikutken si ipedahken Dibata, bage pe i bas mpertahanken kinitekenna, dasarna e me pengarapen kerna Kinirajan Surga. Jadi, kalak enda labo ikut-ikuten. Labo idahna nterem kalak tek man Yesus, ia pe tek, lahang. Tapi erkiteken Kesah Si Badia, ialokenna Kesah e si erbahanca Kesah e erkuasa. Em landasenna maka enggo ietehna bahwa kegeluhen enda labo terjeng doni enda ngenca. Lit Kinirajan Surga si harus seh kita i je, sebabna Surga e, e me ingan kegeluhen si rasa lalap, si lanai lit ingan kematen. Jadi banci ikataken kerna pengarapen enda ibaratna me bage, banlah misalna kita ku juma, si suan tomat. Adi nuan tomat, si eteh bahwa cara kerjana sangat-sangat rumit, erkiteken harus memiliki perhatian yang sangat ekstra. Tapi bicara akapndu, tomat ndai harus kita mompa dua kali sada wari, mbelang ka tomatta e seh ku 3000 batang, piga pompa akapndu kita harus mompakenca? Lit akapndu perasaenta jungut-jungut atau si sumpahi tomat e i bas mompakenca ndai? Lang. Engkai? Sebab siidah bahwa arah tomat e akan memberikan hasil man banta secara materi guna banci nekolahken anak-anakta ras mencukupi kebutuhenta. Me e ikataken arapenta nandangi sinuan-sinuan, e erbanca kita semangat, la sigejap latih. Ketutusen kalak Kolose enda pe erdibata erkiteken pengarapen Kinirajan Surga e. Maka kita penting erdibata kita, labo enda gelahna iidah kita kalak erkiniteken, iidah kita kalak tutus, atau erkiteken lit kepentingen-kepentingenta, kai misalna kepentingenta, nandangi erjabu anakta, nandangi pendidiken anakta atau kemputa, ban lit keperlunta nandangi gereja maka kita reh. Adina bage, kiniteken e langa bo gelarna kiniteken si paguh. Tapi adina ikataken kiniteken paguh, bahwa kita erdibata sebabna sieteh hanya oleh iman kepada Yesus dan hidup di dalam Yesus kita banci bengket ku bas Kinirajan Surga. Jadi enda secara teologis sangat penting. Janah bahan perpulungen jabu-jabunta enda ikataken Paulus i bas ayat 7 bahwa pengaruh daripada Epapras sangat penting dalam pertumbuhan iman mereka. Ise kin Epapras enda? Epapras enda ia ihamati Paulus. Engkai maka ihamati Paulus? Sebabna Epapras ia kalak si setia ertoto, rela menderita, nggit berkekurangen demi keselamaten kalak si deban. Jadi bukan hanya perjuangkenna keselamatenna ya, tapi demi keselamaten orang lain. Dalam erti kai e? Dalam erti mberitaken Berita Si Meriah. Adina sioge kari bahwa bas Kolose 1 ayat 7, me ikataken Paulus bahwa ia kalak tutus erdahin i bas dahin Kristus guna nampati kami. Temanna sada dahin. Adina sioge ka Filemon 1 ayat 23, teman sepenjara. Jadi pernah ia penjara. Adina sinen ka Filemon 2 ayat 25, teman seperjuangan. Berarti memang ibarat sebuah peperangen, lit imbang si man lawanen, bagem erberita si meriah e. Tapi Epapras kalak si tutus ras setia. Jadi banci sinen, ketutusen ras kesetian beritaken Berita Si Meriah erbahanca jemaat bukan lagi hanya sebagai pendengar firman, tapi dia juga akan sebagai pelaku firman. I bas bahan PJJ-ta enda dalam rangka Kamis Putih, Jumat Si Mbelin ras Paskah. Bagi si enggo sieteh, Kamis Si Badia, rusur ka pe ikataken enda Kamis Putih, enda nginget uga Jesus mburihi nahe ajar-ajar kerna kiniteruken ukur, kerna melayani, em teladan si ingin disampaikan oleh Yesus man ajar-ajar, termasuk man banta. E maka kita pe megati ngelakokenca e, gelah sekaligus ngingetken kita pentingna kerendahan hati bage pe melayani. Bukan untuk dilayani, tapi untuk melayani. I bas Jumat Si Mbelin, kita mperingeti kematen Yesus i kayu persilang. Kematen Yesus i kayu persilang e me nuriken bahwa Jesus enggo gancihta guna nebusi dosa. Seharusna kita ihukum, tapi Jesus ngaloken penghukumen gelah lanai kita erdosa, bage me bentuk pengkelengi Dibata man banta, mengkorbanken AnakNa si Tonggal, e me Jesus Kristus. Engkai makana harus Yesus mate? Gelahna kita atan ngaloken keselamaten, sebab dosata enggo ihapusken. I bas Paskah enda kita mperingeti kerna kekeken Yesus i bas kematen nari. Kekeken Yesus ngatakenca bahwa kematen ras dosa enggo talu. Maka kita telah dimenangkan oleh Yesus. Sekaligus ngatakenca ka bahwa kita ngasup naluken dosa, kita ngasup nimbak kejahaten, ras keselamaten e enggo sialoken. Maka kita menjadi orang pemenang di dalam Kristus, sekaligus mendapatkan hak i Kinirajan Surga, ras kita enggo erdame ras Dibata. Maka, pengkena ina ka pe man banta, gelah tetap min kita ngasup engkelengi, nggeluh i bas Tuhan, bage pe dasarna kita erdibata. Karena kita memahami nggeluh bas doni enda sementara, kegeluhen selamanya hanya di surga. Jadi enda me akap kami si banci isehken kami.